Ya anda visita el news team con el bien famoso parola ng Barrio de Labuan este día. Este para personalmente puede mira con el nuevo se llama landmark na Zamboanga. Kita anda visita el mga Zamboangueños y turista. Una ya anda visita el news team con el barrio del Kapitan de Labuan, Cap Ronald Oning Maravillas para pidi permiso pa siya con el mencionado lugar. Este gali parola o lighthouse, ya crea el Philippine Coast Guard para guía con el mga pescador. Siendo tiene asigun mga eksperyensya, ta perde guía mga pescador itaginda na otro lugar. Na nationalist yang kuan pondo, no. And then alegre kami, no, kay manada ki mga vivientes del Zamboanga City at tabi ni sila ki kanamo na parola. Aki kanamo na Barangay Labuan. Na entrada pa lang, pwede nota el residencia kita dueña el mga lote, que asigun ta cobra 5 para 10 pesos en cambio con el cuantos mejoramiento, como asida de la escalera. Nakaminada del news team, como bien escondido el lugar, kita habla sila, bien claro el entero lugar del Labuan Ilimpapa. Well, mga bisinos, takigani kita, no, na Barrio del Labuan, donde tahipayo por causa con el alto gulod, subi abaja kita junto con el Dato News Team para mandalang ko na sa mira el bonito parola de Labuan kaya construye el Philippine Coast Guard. So, cuantos minutos pa, Nasdalia? El pwede kita mira el bien bonito lugar de Labuan. Asigun pa con el señor Ibno Sarail, dueño del lote onde ya construí con el parola, ya queda bien animado de visita al día lugar y alegre sila con este. Como todo el día, bien manada siempre mga gente, como este día. Bonito kay kiri-kiri oh, mucho gente aquí. Para el día aton kuan man improve lugar el Labuan. Purok 5 man improve. No hay 20 minuto, ya puede kami subi con este 60 feet altor del famoso lighthouse. Yaman alkansahan pa kami del un familia koreano, kaya bisita también con el parola. Mga bisinos, takiyagani kita arriba del mismo parola or lighthouse kinalabuan kay bien famoso kina ciudad de Zamboanga na barrio, local na barrio de Labuan, donde yo personalmente no me para por causa tiene fear of height, sintaw ya lang yo, and cosa kita pwede mira ahora el la mar del este barrio de Limpapa stretch, donde tiene también el famoso Cololao Puente del de aton barrio de Limpapa. From above aquí mismo na parola ta pwede kita uhi el este sonor del mismo mga marihada ke tapasa, no, or ta tupa na mismo di aton na kantoy mar kinalabuan. Para kung mabiventes, bisita ustedes con el barrio de Labuan. Apelo del barrio Kapitan Maravillas, debe quien mantapla niya bisita con el lugar. Anda anay informa con el autoridad o barrio hall, a ver pwede sila dale bastante asistencia o escort. Manada kanila, taman direkta lang sila dya diretso na area na. Pero kini kita ten mga pulis, taman roving allí, no, especially Saturday, Sunday, kay amugat si dia sila tamanada tanda. Kini ta cobra di mga gente, no, akil mga parking fee, and then amo sa uno tangkwang kita, no, kay si dila di mga private land eh, sili. Before kita na parola, pasa pa to siguro mga dos, tres dueño, amo sa uno. And then el barangay kani, no, taman tan discuss kami si pwede kani kita compra el maski nabla sila 1 hectare lang alyan na parola para si kita tourist spot aki kanaton. Este por causa admitido sila kay hindi pa siyempre sila libraw na peligro. Lokaw el parola na Zone 5 na barrio de Labuan, cuantos kilometros lang desde el barrio hall de Labuan. Na otro semana, el visita también el news team con el bien famoso Fuente del Barrio de Limpapa. Albert Luna, Dateline Zamboanga.